Azul akk fell-awen, azul wid i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Aql-aɣ-d toujours di lexla. Voilà. C'est beau la nature, tamelḥant. Asdegdeg. Kullec d azegzaw. Kullec d aḥcayci, akken qqar. Ha? Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. I wid akk i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-ikerhen, beɛdet-iyi leɛnaya-nwen. Am tid i ɣ-ikerhen, am wid i ɣ-ikerhen, leɛnaya-nkent, i leɛnaya-nwen, beɛdet-iyi. J'ai pas besoin akk. Ula d aḍilli, ula d asṭuṭec. Xas yiwet tiṭ akka ur d-tḍil ara. Qqen imeẓẓuɣen-ik, ruḥ ad telḥuḍ ɣef yiman-ik. Ah. Dayen, jmeɛ iḍudan-ik. Fiḥel ma twehhaḍ-d ɣur-i. Fiḥel ma tessawleḍ i yiɛdawen-ik. Neɣ i yiɛdawen-iw nekk. Atan en live Ḥmed Aberkan. Ssawal i yiwen. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Sliɣ-as i yiwet teqcict, teḥka-d yiwet teqsiṭ ay ack-itt. Teɛǧeb-iyi aṭas. Daɣen netta tlaq-aɣ i nekkni teqsiṭ-agi i d-ḥkiɣ akka. Ad s-iniɣ i weltma-tneɣ tamaziɣt Musawi, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-am. Lɛerḍ tabaɛet teqcict-nni, toujours selleɣ-as, leqdic-is d amelḥan, d azedgan, formidable. Donc, acimi akka nessusem? Acimi akka neggugem? D acu d ssebba n waya? C'est à peu près d tagi d taqsiṭ. Acimi akka i nessusem? Acimi akka i neggugem? D acu d ssebba n waya? Bah, lfahem yefhem, aɛeggun ad yewhem. Ha? D ṣṣeḥ, ha? Yuɛer. Yuɛer bac ad tt-id-tessefruḍ tagi. Ah, moi, comprends. Ad wen-d-ceɛleɣ, mačči d aqamum-iw ara tettwalim. Ad tprofitim, ad twalim aqjun, ad twalim lexyuḍ n trisiti-nni n cɛufa. Ah, dagi, sagi tɛedda trisiti-nni n Tunes, ah, yekkaten. Ah, 3000 volts-nni tettwalim. Puṭuyen imeqqraḥen-nni ɛeddan akk Tala n Ẓẓaw cɛufa. Ruḥen-d lǧiha-nni n Draɛ Lmizan. Deg ubaraj-nni ttawin-asen trisiti i Tunsiyen. Ass-agi ferḥen, kkaten-aɣ, wwin-aɣ-d Smaɛil Buḥafs ar lḥebs. Maɛlic. Yiwwas kan tafat-nni i tecɛalem s tmurt taqbaylit, ad wen-tuɣal d ṭṭlam. A twansa. A leḥbab, la mafia Lezzayer. Donc, azul fell-awen ihi, ad s-d-nɛiwed. Teḥka-d i weltma-tneɣ-agi tamaziɣt Musawi. Teḥka-d taqsiṭ teɛǧeb-iyi mliḥ. Nekkini ad tt-ḍewreɣ akken nniḍen, bien sûr. Nettat teḥka-tt-id kan ɣef taddart, nekkini ad tt-id-ḥkuɣ ɣef Yiqbayliyen. Meɛna uqbel ad d-awḍeɣ ɣer tagi Yiqbayliyen, uqbel ad d-awḍeɣ ɣer teqsiṭ-agi d-teḥka teqcict-agi, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ tessnem-tt akk. Yella yiwen yezweǧ. Donc, teẓriḍ, ma tayemmat ma tefk yelli-s akkenni, tettabaɛ-itt-id akka si ar da, s axxam. Tettruḥu-d ɣur-s s axxam, tettweṣṣi-tt. Ihi, yiwwas, asmi ččan imensi, a sidi, twala argaz-nni s ikessel, nettat teɛteb akk. Nettat i s-d-yewwin ar ṭṭabla, nettat ula d aṭercun bac ad isfeḍ aqamum-is, nettat i s-t-id-yeddmen i ṭṭabla, ar ifassen-is, mazal kan ad s-tečč. Ay, ma s-yeɛǧib ara lḥal. Tweṣṣi-tt, d argaz-nni yeffeɣ akka ciṭuḥ ɣer berra, mi yesmeḥsis-d. Zik-nni ẓran ixxamen n Bujdar-agi, fiḥel ma txedmeḍ la caméra. Ha? Bon, ma d-iniɣ la caméra, mačči d awali kan. Nekk sɛiɣ les caméras, mi smeḥsiseɣ-d yes-sent. Sɛant ula d ṣṣut diɣent. Imi tenniḍ, tekmaṣi-yas i yemma-s-nni. Tenna-yas: "A yelli," tenna-yas, "argaz am ssellum. Ad tessaliḍ s leɛqel, s leɛqel, ad d-ismeḥsis. Ad tessaliḍ s leɛqel, s leɛqel, alamma tewweḍ ɣer tqacuct. Netta teẓram nnig taqacuct acu yellan. D aṣubbu. Mais ça dépend amek ad tṣubbeḍ. Qqaren-as nnig taqacuct d aɣelluy kan. Xaṭer aṣubbu ur cukkeɣ ara tzemreḍ ad d-tafeḍ ssellum ad tṣubbeḍ. Mais maɛlic. Yenna-yas, par exemple, yenna-yam ddem-iyi-d aṭercun-inna. Yenna-yas atan ay argaz zdat-k, ddem-it-id. Yenna-yam awi-yi-d ad sweɣ, yenna-yas atan ubuqal, atan lkas. Ruḥ ad tesweḍ ay argaz. Nekk ugmeɣ-d, keččini atan ɣef ṭṭabla, ruḥ ad tesweḍ. Yenna-yam-id awi-yi-d lmakla, yenna-yas attan i tkuzint tewwa. Ma tebɣiḍ ad tesserfiḍ, y a pas de souci, nekk dayen ččiɣ. Ainsi de suite, yenna-yas ttruḥu-yas kan akka. Puisque ilaq ttruḥu-yas kan akka ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma d asmi ara teswulfeḍ ad yettbuji, yezmer même d netta am d-issewwayen. Yezmer même dayen ad iwulef akkenni. Ihi argaz-nni yesmeḥs-d. Sla di teqsiṭ-agi, yiwet tikkelt akka, yenna-yas awi-yi-d kan ad sweɣ, tenna-yas atan ubuqal dinna. Lmakla thegga, tenna-yas thegga. Awi-yi-d ad ččeɣ, yenna-yas attan i tkuzint. Ma tebɣiḍ ad teččeḍ, nekk ɛyiɣ, ruḥ ad ṭṭseɣ. La, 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 la. I wagi, anda t-teǧǧiḍ? Anadi-t. Nadi ay argaz. I wihinna, anda i yella ɛni, anda terriḍ? Ruḥ nadi-t. I leɛnaya-m awi-yi-d, awah. Ulac. Zɛaf-nni yeɣli deg-s. Yessefsed-itt akk meskint. Twalaḍ yeɛni irgazen-agi di ɛeṭṭa-agi bezzaf. Iruḥ ɣer imawlan-is. Nna-as yemma-s, acu d lxir-k? Acu yeḍran akka? Nna-as a yemma ɣliɣ-d ɣef ssellum. Ah, teɣliḍ-d, ah? À peu près, taqsiṭ-agi tettemcabi ciṭuḥ. Lameɛna taqsiṭ-agi ad d-neḥku akka ɣef wayen yeḍran yid-neɣ nekkni akk s Leqbayel. Asmi kumaṣin neqqen-aɣ, asmi kumaṣin ttawin-aɣ ɣer leḥbus, asmi kumaṣin ciṭuḥ ciṭuḥ kkaten-aɣ, asmi kumaṣin s lakul déjà, ɛerrben-aɣ s ddreɛ, asmi kumaṣin, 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 mačči yiwet lḥaǧa i d-snulfuyen fell-aneɣ, kumaṣin ad kritiki, win aɣ-d-iwten, win aɣ-d-iregmen, win aɣ-inɣen, ulac l'enquête, ten-id-uqeɛ lmeɛna deg-neɣ, mais win ara yenɣen abɛaḍ n waɛraben-nsen, terwi fell-as, surtout ma xas mačči d aqbayli, ad s-id-rren fell-as. Ayla-nneɣ akk, ilaq ara ad ixdem lḥaǧa, ma ayla-nsen nutni xeddmen ayen ula d Ṛebbi ur s-izmir ara ad t-iwali. A sidi, lukan netbeɛ taqsiṭ-agi, yella yiwen yettɛici d warraw-is akkagi, labas bih, sɛan aqjun. Mbeɛd, yiwen di taddart-nni iruḥ-d yenɣa-yasen aqjun-nni. Ṭṭfen-t-id, wwin-t-id ar baba-s. Nna-as acu ara s-nexdem a baba? Nna-as nɣet-t. Ah, ya baba, quand même. Aqjun, ṛṛuḥ n uqjun, ṛṛuḥ n urgaz, acu teqqareḍ akkagi? Yenna-yasen baba-tsen, awen-qqareɣ, ruḥet nɣet-t. Ad nɣet wagi yenɣan aqjun. Awah, nna-as waqila baba-tneɣ-agi yedderwec. Kkren-d akk taddart, a weddi, wagi d tarwiḥt, aqjun, d aqjun, akka, wihin. Netta ar baba-s-agi aqjun neɣ lɛebd, c'est kif kif. Axi d lxelq n Ṛebbi i sin. Awah, ur smeḥsen ara. A sidi, ruḥen, qqimen, qqimen kra n wussan. Ha-t-an ɛnan-ten-id. Ayen yellan deg uxxam akk iruḥ. Ukren-asen akk lmateryal s wayes kerrzen, lmateryal s wayes neqcen. Ukren-asen daxel n uxxam iḍebsiyen, ukren-asen kullec. Wwḍen-d s axxam, ufan-d kullec ibiddi. Ruḥen ar baba-tsen-agi, nnan-as a baba, atan ukren-aɣ. Aw! Nna-as lɛar ukren. Ini-as acu ara wen-iniɣ, ruḥet nɣet win akken yenɣan aqjun-nni. Ah, wa tedderwceḍ a baba, acu d-yewwin da takerḍa n uxxam ar uqjun, ar win yenɣan, awen-qqareɣ, ruḥet ad tenɣem win yenɣan aqjun. Da, da, da. Ruḥ, ruḥ, ruḥ kan yiwwas, aẓedmen-d kra n werbaɛ, wwin-asen taqcict. Wwin-asen weltma-tsen. Wwin-asen-tt, sikistrin-asen-tt, ad ttnadin ur tt-ufin ara, ruḥen ar baba-tsen. Nnan-as a baba, atan terwi. Han wwin-aɣ taqcict diɣen. Wwḍen-d ar lḥerma, wwḍen-d ar nnifaq, wwḍen-d ar, dayen, acu ɣ-ǧǧan. Baba-tsen toujours iṭṭef deg wawal-is. A wen-qqareɣ, ruḥet nɣet win akken yenɣan aqjun. Nnan-as waqila yesɛa lḥeqq baba. Bon. Ukren-aɣ ulac, wwin-aɣ taqcict. Mazal diɣ acu ad d-yeḍrun. Wa nxemmen, nnan-as tya. Ruḥen wwin-t-id, tekkan-as, nɣan-t. Nɣan win yenɣan aqjun-nni. Widak imakaren-nni slan. Slan belli nɣan win akken yenɣan aqjun-nsen. Asmi slan, ẓedmen-d. Deg yiḍ akka ruḥen wwin-d kullec. Lqecc-nni yukren akk wwin-t-id. Sersen-asen-t-id rrif tewwurt. Ruḥen ar baba-tsen, nnan-as a baba, a waqila tesɛiḍ lḥeqq, nnan-as seg wasmi nenɣa winna, atan yuɣal-d cci-nneɣ. Ciṭuḥ akka, attan tewweḍ-d teqcict-nni diɣ i yukren akken. Wwin-tt-id, yerna d nutni i s-izewǧen. Yuɣ-itt lɛaqel n taddart, akken qqaren. Le sage du village, umi tt-fkan. Ɣas akkenni, srewten-tt akk meskint. Neɣ cemten-tt ad d-nini, parce que taqcict yella deg wawal ma ttakren, c'est que d tacmat tameqqraḥant. Fell-as nettat beaucoup plus. Yuɣ-itt yiwen lɛaqel n taddart, safi, c'est bon, c'est réglé. Mbeɛd, xemmen, nnan-as aḥeqq Rebbi. Nruḥ ar baba-tneɣ, agi aɣ-d-issefhem acu-tt teqsiṭ-agi. Nenɣa win i ɣ-nɣan aqjun, atan. Yenna-yas, si zik i wen-qqareɣ. Si zik i wen-qqareɣ, win ak-ixedmen kan akka ciṭuḥ, ur ttsemmiḥ ara. Ur ttsemmiḥ ara, xaṭer ad d-iddu ar wayen nniḍen. Ass-a yenɣa-yak aqjun, tessusmeḍ. Azekka ak-iqleɛ tawwurt, tessusmeḍ. Sel azekka ad d-iruḥ s lmus s axxam, ad k-iɛerri, ad tessusmeḍ, ainsi de suite. Nutni ziɣ sellen imakaren-agi, wa gar-asen akka, wa ad iqqar i wa. Wellah, nekk i s-yenɣan aqjun-nni. Dɣa widak, awi, yerna ulac i xedmen, ulac. Aḥeqqa widak ara ixedmen keččini. Mergaggaḍ ixewwafen am widak. Ah, wi, la, widak nniḍen da ad ruḥen ukren. Wiyaḍ slan diɣen, d imergaggaḍ, nruḥ ad d-nawi taqcict-inna. Nruḥ ad nɛerri deg uxxam. Et parce que ulac. Ihi, ay atmaten, ayagi ɣ-iḍran akka nekkni s tmurt taqbaylit. D annect-agi, d tasusmi-agi nessusem. Ɣas nettaɣ-itent negguma necfu. D tasusmi-agi nessusem, d tittint-agi i ntettu, swayes diɣen takit i yufan abrid. Xaṭer ma tecfam, 2001, 2002 mi d-nekker, hennan-aɣ akkenni pendant 10 ans. Après, snulfan-aɣ-d rrebrab. 2010 akk-lli. Ǧǧan-aɣ quand même ciṭuḥ tranquille. Xaṭer kkren-d. Meqqar nerbeḥ 9 snin, 5 snin lehna ahat. Ulamma ugad-nni yemmuten iblisin, imawlan-nsen ur thennan ara. Mais quand même, ters-d cwiya, winat, axaṭer kmasin, nnan-as waqil ur nezmir ara, puisque nessusem, ur nessusem ara, 80 mi d-nekker diɣ kif kif. Fkan-aɣ ciṭuḥ n lehna armi d 2001. Armi d 2010 diɣ i ɣ-d-ɛnan. Nɣan wihin, nɣan wihin, nessusem. Après tura gguman ad ḥebsen, xaṭer gguman ad d-nekker. Ur ḥebbsen ara. Ssawḍen ttawin tilawin deg ixxamen. Ssawḍen rran-aɣ tamurt, ḥacakum, d lburdil, d agudu. Ulac ayen ur xdimen ara akka tura, la Kabylie, ulac d acu s-d-yeggran. Mačči d la Kabylie i ttwaliɣ dinna. Mačči d la Kabylie, d lkazirna. Lkazirna, lɛesker i ttwaliɣ. Donc, ça veut dire lkazirna, lɛesker, d acu ad d-ggrint akk tlawin-nneɣ, acu ad d-teggrim akk kunwi, a lɛesker, d acu ara d-teggrim? Ahaw kan, ad d-teggrim akk c'est des esclaves, ad d-teggrim akk d arraw n leḥram, tiḥdayin-nneɣ kif kif, ad ttawin akken i sen-yeɛǧeb. D'ailleurs, xeṣren-aɣ akk la Kabylie. Tettwalim, tettwalim d lḥecmat. Lḥecmat ayen i ɣ-xedmen. Donc, ay atmaten, init-iyi-d dɣa, yeɛni, ayen-nwen dɣa ma tzemrem ad tɛicem yid-sen wigi. Ma tzemreḍ ad tɛiceḍ d uɛerbub, ur nesɛi ara akk azal. S tneslemt-is, neɣ s ddin n Ṛebbi-ines, neɣ s Ṛebbi-ines, neɣ s Allah-ines, wallah ma qebleɣ-t. Ma qebleɣ-t. Ad yili, ẓriɣ ara, 4000 kilomètres. 4000 kilomètres ma qebleɣ-t. D'ailleurs, muqel-iten, isbeɛd-iten akk Ṛebbi, isbeɛd-iten akk mliḥ, mliḥ akk Waɛraben ɣef tmura-agi, ama l'Europe, ama Marikan, ama n Rrus, ama isbeɛd-iten akk. Même nekkni isbeɛd-aɣ. Ur ẓriɣ kan amek i ɣ-ten-id-wwin ar dagi, iṭebṭuben-agi nesɛa akka dihin. Wallah ma ẓriɣ amek i d-ssawḍen ar ɣur-neɣ ay atmaten. Isbeɛd-iten akk Ṛebbi ɣef, isbeɛd-iten ɣef Fransa, isbeɛd-iten ɣef la Suisse, isbeɛd-iten akk, akk. Timura-nsen akk beɛdent fell-aneɣ. Atan, par exemple, Crif Mellal. Aha. Ẓram akk la JSK d acu-yaɣ-tt. La JSK ɛzizet fell-aneɣ. Acḥal i iḥemmlen JSK-agi? La Kabylie kamel. Anwa tt-id-isbedden, JSK-agi? Crif Mellal. Ugaden yettḥemmlen JSK-agi, ukan mačči d Crif Mellal. Tili ahat truḥ dayen. Donc Crif Mellal-agi nefka afus deg-s. Sferḥen-ken s lestad. Ad ken-ttkellixen. Boycottit. Boycottit akk les matchs. Ad d-iffeɣ wergaz-agi gar warraw-is. Crif Mellal ɛziz fell-aneɣ. Crif Mellal d Maɛtub-nneɣ winna. Nesɛa Maɛtub yettɣenni, nesɛa Maɛtub ubalu. Maɛtub n sport di tmurt-nneɣ. Voilà, wali Werda, tanemmirt a ḥedd aḥunu fell-awen. Akka, ad nxeddem akka ciṭuḥ n tvidyutin. J'espère que ur nettaẓay ara fell-awen daya. Donc, timlilit le 20 avril. Aḥuddu aḥunu fell-awen arkulli. De toute façon, nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.